Dyma fi eto, Heledd, arweinydd y tîm digidol yn Cyfoeth Naturiol Cymru. Cawsom diweddariad arall gan y tîm CDPS a Cyfoeth Naturiol Cymru sy'n gweithio ar y cyd ar y prosiect darganfod am wastro peryglus. Mae'r tîm yn dod yn agos i ddiwedd y cyfnod darganfod, a o be wylsom yn y diweddariad wythnos yma, mae hwn yn faes eang iawn a lot o stwff diddorol yn dod ohono fo. Nath Graham rannu rhai o'r heriau wrth drio recriwtio bobl i gymryd rhan mewn ymchwil. Mae'n debyg bod hwn yn faes lle falle mae pobl yn ansicr i siarad gyda ni am hyn, oherwydd falle rôl Cyfoeth Naturiol Cymru fel rheolwyddwr. Does am sicrwydd am y rhesymau yn union, ond mae'n debyg bod hyn yn stopio rhai bobl rhag bod eisiau siarad yn agored gyda ni fel rhan o'r ymchwil am ddefnyddwyr a gofn bod nhw ddim yn neud rhywbeth yn iawn. Does am sicrwydd am hynny. Nath Tom rannu ei waith yn edrych ar Google Analytics a pethau felly, a'r eto'r sialens o drio cael picture llawn pam dydy'r gwefannau a'r platfformau gwahanol yma ddim yn integreiddio'n iawn. Felly dydy mae'n hawdd mesur a deall y picture a tracio'r y daith na drwy'r gwefannau gwahanol, oherwydd dydy o'n di cael ei dracio yn dda iawn. Yna gawsom bach o dod ar defnyddwyr i fywyd mewn ffordd. Sam ac Adam yn rhannu sut wedi dechrau llunio y siwrna defnyddwyr wedi seilio ar y wybodaeth o'r gwaith ymchwil a'r holl waith edrych ar y siwrna hyd hyn, a mae'r stori yna'n dechrau dod yn fyw mewn ffordd diddorol. Wedyn mae'r tîm hefyd yn paratoi at ddiwedd y cyfnod disgyfru yma a edrych ymlaen yn fawr i weld be nesa. Mae'n amlwg bod na lot o potensial yma i ni edrych i fewn mwy i agweddau hyn, ond tuniwch fewn tro nesa, dwi'n meddwl mewn pythefnos i weld lle awn ni nesa. Okay.